Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o apresiasaun ba servisu Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé la'o ho di'ak durante loron Natál no tinan foun. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, hafoin remata enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, tersa-feira ne'e. Komisáriu Henrique afirma, iha sorumutu ne'e relata progresu servisu ne'ebé membru polísia sira hala'o durante Natál no tinan foun ne'ebé la'o ho di'ak. Aleinde ne'e, nia informa mós kazu krime balu ne'ebé akontese durante tinan 2023 nian. Enkuantu iha tinan 2024 ne'e, komandu sei haree ba medida saida mak autoridade seguransa sei halo hodi bele prevene krime ne'ebé sei akontese iha tinan ne'e nia laran. Prezidente, depois de Natál, mós tinan foun nian, Prezidente hato'o parabéns, apresiasaun ba iha PNTL ba esforsu tomak ne'ebé sira halo, oferese durante Natál, tinan foun nian. Entaun mós aprezenta ba iha Prezidente kona-ba iha krime ne'ebé maka akontese iha 2023 nian, depois ba iha 2024 nian, medida saida maka parte seguransa nian halo atu bele prevene krime iha 2024 nian. Informa katak ita orienta ba ita-nia komandante sira hotu para atu nune'e hasa'e ita-nia atividade no vizibilidade polísia nian. Depois ita mós halo ita-nia atividade vizita mós ba iha komunidade sira, vizita mós ba iha eskola para atu nune'e hodi sensibiliza mós lei sira kona-ba iha Kódigu Prosesu Penál nian, no mós kona-ba iha servisu polísia komunitária nian. Ita orienta ita-nia komandante munisípiu sira para atu nune'e bele haree ida-ne'e. No tipu krime ne'ebé akontese durante tinan 2023 ne'e kauza husi dezempregu, balun mós tanba sei menus konsiénsia husi ema ne'e rasik, inklui kazu disputa rai, hirak ne'e hotu sai hanesan krime ne'ebé sempre akontese iha rai-laran. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.